Утюхасарданан эфирге республиканунара студияга Татьяна Филиппова. Республикадагы карак балыгатыгар кислороду таргатар кийин системени турдулар. Бүкмөтүнөн эпирасиелер ухуктар костор уана уопсай палата кислородунан качылыга. Россияга оңолубут саңа оборудованияны Санкт-Петербургтан агылбыттар. Терели туханарга үлэхеттер бары анал үрэга аспыттар. Онтон намылуғығар компьютерная томография кабинеті арылыға. Пандемия тұрғыттан кейін балыға самай улахан кығылғатынан томограф соғады. Онын саңа аппарат келеті улыстағы доробия қырысты бұлын историятығар бір улахан сетихи болла. Нюргияна Романова месте тердейін көрдегетті. Пандемия бүрікен турбут кемігер улу солықты ақтыра кейін қоракка тиестен ұғынық ошыраттыған томографияны ағылыра. Білген бұл вопрос бұғарылын улус жағалтатын оннан намнағы кейіннемет балыға бұғатшы тұрорсутынан саңа аппарат улуска кәлілі. Томограф Доробия бастықы сүйоқ звенотын программатынан үбіленен сіті хелінне. Компьютерная томография кабинета кейін балыға бастықы етәгер бар болуға, манна сайын ұстата 6-аңар миллион сумаға улахан өрімен ұтылыпты. Бұ етәске үлелі лорбут поликлиника специалистыра 200-300 етәгінен көрілі біттер, манна уапсая 9 қоқ қолбабыттар, аныр бұқұрдық бөлеміттер. Оның 200-тен тақса квадратный метрі еннәк томография кабинетін бөлемні сылжалар. Өрімен бір улахан үлеті істенелерінен сарданғаны ағырдыбат ғына бары иддебілінен оңырдылар. Білігін саңа өрімен немет қосторғы саңа терілі таңы үлеті бара тұрар. Аппараты тұрор ачылар анан менен Москва қораттан келбет пульсден терілті бәдір әтчеттірі. Бұл ұчастықы ұрғаға көрсөлілер, бәлемнелілер, дұштаталылар, олар екенде чинчиге ағар. Компьютерный томографка күн бір аңырғар ковидынан ғылжыбыт әбітер ковид кәнне чөлігер түхәр жану сириен көріктірі. Оттон санитарнай суую соту кәнне күн 2 аңырғар әмчеттер онкология, инсульт, сүйек құрдық ғырылақ жану боғымтоға ұлықтыра. Манна анал бұрастар көрілі өктірі. Бәбіт специалист тақпыт, 2 бұраст тақпыт, рентген бұраст. Ол 2-кен Москваға өрінен кәрбіттірі. По сертификат тақтар, по компьютерной томографии, кендер жүлілектері бұнына. Саңа кабинет сыл бүтүйте арыллары бұланданар. Нюргияна Романова, Енекетик Крешапкин, Сақа телевидениеті, Намылуға. Келер сылғы Сақасыра бүтін Россия тағы «Раз Арктика» акцияға күттетін салғыға. Санаттақа бұйыл сайын бұлың ұлығығар тіксейбе өлеген сирен отын раста бұтыра. 300 тонна қарбақ темере қомай бұтыра. Оны бардың Сақасырын темір соллары тәрелті көметінен, қаттан ұлларан туғаға тағарар тұхыттан комсомол снамур етейін үлджі біттірі. Келер сылға Арктика сирен рағырды салғанар. Оннанан 100 миллион салқобай көрілен тұрар. Манна әбенеттеқі экология акциятын тәңе 9 Арктика ұлығығар таланына қоғылыру үтчаты өйір программа әме үләлеға. Бұл РАС Арктика программатынан, бұл федеральный программатынан әйгі бұланыр барсан ұғылынылы. Ол күрдің бұл бігеге арктизіскей ғытар районнар бұл түрдің әте программа керендер бар өлі бар еқтірі. Ол күрдің бұлың районығар магма онына транслом ден компания керелдер. Яна үрішке онына бұл янаға бар ұрқу промышленный отходтары қомия. Әме магма ден ұлыған компания, онына ресурс ем ден компаниялар үлілектірі. Индигерге онына қалымаға саға лом ден саңа тәрілте тәрілді әдер. Ол тәрілте бұл районнар көлілі. Оның бұл беге онытын анабырылығыр алмаз анабары. Алроса компания ғым берілілілер, оның көрір болақ бұтына беге бұл районнар бұтыр барытығар үлілілі, қанна тоғы үлі барықтаға барыта бұғарылын тұр. Кин қоракқа орви өрі тұран бастықыттан ақсыз кәдері класс өріні әчілері дистанционна өреқа көстілер. Жеттен олырын әрі өріні сәтені 30 күніттен ақсыне 60 күнігердері салғаныға. Манетенге культурнай, массабай, спортивнай тәрәхінлер тоқтатылар. Құрғуоқтар, секциялар, әбей жарықтар болбаттар. Орвинан ғылжы ұрдық сәтетіттен 14-дігер дерес астақ оғылыр, орталырғыр бәлетінлер. Аспытның деліға барта ағыстығынша сәтті үсті бәлді тағысты.
Олог жаһа коммунальный хайсыбатын үлетин сайыннарарга сүрүн тухайылары чопчулуулар. Ол курдук республикага концепциялылан онны тух үле барыктагы бигергенне. Бопроху коммунальный хайсыба коллегиятыгар жүлестилер. Күннеги олог осуултылаг айгага тух үле барыгай. Сихили Екатерина Мосова кепсир. Хочолный бурота, хоютук субиен, хоробут, бен, лен, джете, бр курдук, слас полам. Кирпичи ох, солтарн курдук болоду, тюргенник тардан, куйско маян, сан хочолный улахан камталах. Армон тельте, бо хоробука, без лата, сюбе, без лен, джетин, оттором, был и кибюк эльбетери, котельнаен сангардан, улахан автомат охтору, труртата. Улахан мошестах, без лата, мегаватт, так, котельный труртат. Эби, эмихбе, тюти лохолбан, дети бенчила лохолбатут. Был хрохотгортом нутн табдупт, нутн пока спидаватут, а то он ипкачила рархаян, был тюти нутн кенкилер батют. А та тикилер бехилок тюбитертен, тюгаларнен тюмнулу хатут. Кин и титерсетимне чахна йыллар жиелерин колбоон республикага бир тутах үленен болар. Холобыр олог жаах коммунальный хайыстыбатын тилтелере биреңи үлелир кыактарын таһынан өсө часка 300-700 гигакалорий камталаактар. Ол эбитер сагасылыгер түөттыынча жени кийин и титерсетимге колбоккосо. Икки түгөнелегер элбах ылга итити кирен сүддана бараннабыт. Те курутын сыпсылас, он оттон бу программы судағаны үлелен, нехелек бүтін нюйте манеттие керер болды, түрдә шуе болды. Баны қасылағанын уынын отын қатшер саңы тұтулары оңыруға, коммунальный қайыстыва националный фондаттан үгері үбі есілан үленің етіға. Бу әркейіне чопчылур документа сұрлынна. Хана этити системетін тардан жону чағына жерлері этити системетер қолбан, Олох жах коммунальные хайства эгетигер элбех инвестиционный киллерек тухоттан эти концепционные уланан рэвит. Сайды хайскаларын ыйыр документа өссе коммунальный өңі төлебірін төлеху анығын ематын тухунан кейбді. Ол туалар түгенігер нехеленне кейіннен төлеху тихегін туханар болуқтақ. Нехеленне телефоннан да через полон, ноутбук да через полон коммунальный төлебірдерін удобный сервис на телевизоре, беги ухан программа уже делают, и те улевит, бо агрессивно гер улега кирен, тегар киен Джон коммунальный телевизорин чепчетерге, он агас открытый данный дар барболларин тугар улели сундук. Комнале энгасыяннах саңа сүйрені бұсылтан жекузкайга бару балан көріохтарым. Онтан 2-тігінші 30 сылға дейді сылағынан, уотынан, уынан уанна атын қаайыстыванны өңінен қатшиер тілілтелер. Тоуан біргенарам, төліхі саңа тегер холбонуқтақтар. Отчатуғыр негелейіне түргенник ақсар, уанна өңі қаайыстыватын цыналыр болуға. Екатерина Мосова, Дмитрий Тымыров, Григорий Хлопков, Чекускай. Сахасыригерин хелистиве волонтерна сколота ден брайек улетин түміптеті. Мамнагы тачылар история онна культуран хелистивэтін қарыстырға, оңыруға, уэрі хастылар. Барта 30 волонтер уан частақ программа азырытта. Сүрінден реставрация өйдөбілін тоқ материал барын белділер. Тағы темери онна мағы реставрациялырын иманы өреттелер. Оскола түмігінен волонтердар араз брайекка үлелехтерін зөп. Сунтар улуха промышленный район Рыгытта бы сахар болан олохтоғычат промышленность сыстыбыта ратта. Сунтардағы бирделяғым Ольга Захарова білемнәвет сюжета. Станислав Игнатьевка хасбидди күне былдяғык. Тыркетін қағайын бұғытнан опыскатын кемегер деляқтарын нұсқас олоқтарын қатчермек көннәқ. Бәті история чутала. Кеннекі сүйтбәтті сылға идетін тостуларытан беласма сынағы соппардыр. Бәй майқылға бар бұн. Юбилейный карьерден улахан беласқа үлелі 106 тонналақ. Опыскауын үлләрің әйәбін хылға кеті кәлі құрдық. Условия бар тұнны чуэ. Апшага берәділдәр, қамнасты үрдік. Промышленность егетін үләхеттері ұрытта білігінді үрді қамнастақтыр. Станислав Маннул әлеғаттан сұнтарғы участыға тұлаған де тұттары сылдар қораққа квартира толқұйдур, массына, тәрел, әмесі бүгер бар. Бағырдығымы техник үлі жолы құлдыңдар. Төхінден әдер хасқар, онны бардыңданы. Онша ғылының
Промышленно салатыр сунтартан билгин дел бәк көйләли сыджар. Сунтар дәҗер тәх болу сулыспата олықтақ кадыдыры промышленно сканационаны проект жерчетінен бұланна хүләні тәрер. Агар дәрпекалы осетелтегі бұл бәккә те, екуту ғал, оны те, прогноз, полиметал тәртілігі, жонны бір баранелі керекті Дякнада, иде бля аркататла. Вони бігають жодна бат, вар бо жодна кукут дук атсія пасті хвак хвак дякнада. Камнаста йдук, коло бате. Ула кан басте груд не самаспалла гледи. Ула та камнаста ікіш тунчатія бар улалла. Бүгін нерге онлайн жарбанка түмігінен саңа жон бар яқтара. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Саха телевиденіте Сунтар. Жакускайга үлеге эмсагалабит жонго маскына күлүүн туттардылар. Социальный страховка лахын фондата чөлгө түхри программаты нитинен сыллата маскына атылахан дробиялары хачактагы жонго берер. Быйыл 14 көлөнү республикага агылбыттарыттан бирин сунтар улуугун олоктоого Аял Чолбадуковка анаатылар. Эркеги быйыл сыл саңата сихин тоногоунун уугун эчеп биде. Кетинче бийгилтан региональное отделение фонда тын салата 200-тен тақса масынаны опсая ағалла. Оны отауылы дүденен үлелі ғыдден әчейіл бүдден нұрғы. Ити программаннан көрем мүдбігі кресло коляска аман беребет, технический средства реабилитации, костыли, подгузник, слуховой аппаратар күдік ағлан тұттарабыд. Республика паралимпиадаға сүймердемит хамандата сүйіз біргін коронавирустары бүгінілла. Спортсменнар Берт Сатору Чапчик атлетикаға онна спортивный хамыға Россия чемпионаты гар күттіқтыра. Итіні тенгекелер сыл 10 ютугар дойду кубагар білемненелдер. Білігін спортивный объекттерге кириге QR-код ирденер. Онын жарықтанайчылар, тренердер бұқабары бүгі ылбыт болалары ирденер. Тәнім бір бартығар требуйдулар, онна Та бәйберді тұхалақ болу, тұқтан коронавирустан көміске демін ұларға санамыдым, ұналбытым. Та ұлан барамын бір көкін қыртық слава айда бұдым, онына үшей бұдым, білген үші көйбін. Бігеха вакцинация бүгін вапруға көміске тұран тұрар деқі өп. Онына вакцинация өпсіні мен надалақ дегенімін, той тақына бүгін Бо вакцинацияла мүджаннор бәйлерін, дұробияларын уже қарыстабылақ күрдік болалар болады. Бұлі пропуск әрі күрдік, кентеадырға кейлерге пропуск әрі бол баққа. Бәйгін қарыстық тақын, жүгас жонғын қарыстық тақын, онто бапше бұл бір хергелі лир, қамныр, қорыққа ғыдар жоннорғы әмен қарыстабылақ тік сығыны қана дияның. Бұшас қатақсыр сонымыз әтін нексті хилақ күні бағарабыд.